A wigad i d aɣ-d-ittwalin, a tigad i d aɣ-d-ittwalin, merḥba yis-wen u merḥba yis-wet, anda ma tellamt, anda ma tellam, di Lezzayer neɣ berra Lezzayer. Am wakken tuɣem tannumi, nnuba-nneɣ n wass-agi, taɣuri n yiɣmisen, nettawi-d iɣmisen n Lezzayer u neqqar-d fell-awen kra n lexbarat. Ass-agi, ad d-nebdu s Ccuruq Lyawmi. Ccuruq Lyawmi, nextar-d seg-s sin lexbarat. Amezwaru deg-sen yeqqar-d: بن غبريط تتبنى قرارات ثورية في قطاع التربية لرفع المستوى، احتساب المعدل السنوي في نتائج البكالوريا. Lexbar wis sin, ihder-d, yenna-d: وزارة الفلاحة تعلن تطويق الحمى القلاعية وتقرر قبيل عيد الأضحى إعادة فتح أسواق المواشي الجمعة المقبل. Lxabar, netta nextar-d seg-s sin lexbarat. Amezwaru deg-sen yeqqar-d: يوم كامل لدخول شاحنات التموين بسبب إجراءات الجمارك في مواجهة التهريب، الولايات الحدودية تحت الحصار. Ma d lexbar wis sin, ihder-d, yenna-k: غدا مازافران 2 في بيت الإرسيدي. Sinna ad nruḥ ar Axbar Lyum. Axbar Lyum netta daɣenni newwi-d seg-s sin lexbarat. Amezwaru deg-sen ihder-d daɣenni ɣef leqraya, anda i d-yenna: بن غبريط تتوعد للنقابات، وزارة التربية تعتمد نظام الدوامين لحل مشكل الاكتظاظ. Lexbar wis sin di Axbar Lyum ihder-d daɣenni ɣef lehlak i d-iwten abeqri di tmurt-nneɣ, yenna-k: فيما تقرر فتح أسواق الماشية يوم 12 سبتمبر، yeɛni lǧemɛa i d-iteddun، بيع الأبقار ممنوع. Wagi ad nruḥ ar Axer Saɛa, netta daɣenni nextar-d seg-s lexbar anda i d-iqqar, ihder-d daɣenni ɣef leqraya, yeqqar-d: أساتذة الدروس الخصوصية يضربون إصلاحات الوزارة عرض الحائط. Wamma aɣmis Lyum, netta newwi-d neɣ nextar-d seg-s sin lexbarat. Amezwaru deg-sen yeqqar-d: فتح أسواق الماشية الجمعة المقبل وسط رقابة أمنية وبيطرية مشددة. Lexbar wis sin ihedder-d ɣef win ataf Air Algérie, l'accident-nni yeḍran, mačči ḥaca tinna yeḍran di Mali, walakin lmacakil i tesɛa Air Algérie. Yenna-k: الحوادث التي عرفتها الشركة مؤخرا عادية. Boultif, wagi le président directeur de la société Air Algérie, yenna-k: النتائج الأولية لحادث الطائرة المستأجرة ستعرف يوم 20 سبتمبر. Nruḥ ar s aɣmis L'Expression. Netta nextar-d seg-s sin lexbarat, yiwen seg-sen ihedder-d ɣef lakul, ak yeqqar l'école, yeɛni lakul n Lezzayer yewweḍ ar reconstruire, yeɛni ilaq ad yettwabnu lakul n Lezzayer. Lexbar wis sin yenna-k: l'Algérie joue la défense avancée. Sinna ad nruḥ ar Le Soir d'Algérie. Le Soir d'Algérie netta nextar-d seg-s sin lexbarat. Amezwaru ihder-d ɣef le prix du pétrole, yenna-k: le pétrole descend sous les 100 dollars le baril. Lexbar wis sin nextar-it-id ɣef wayen yeɛnan ddabex neɣ le football, yenna-k: à la veille du match Algérie-Mali, un duel déjà décisif. Ad nruḥ ar Info Soir. Aɣmis n Info Soir newwi-d yiwen n lexbar seg-s, ihder-d ɣef Boultif neɣ le PDG n Air Algérie, yenna-k: le PDG s'explique. Ma yella d aɣmis Le Courrier d'Algérie, dɣa d netta i d aɣmis aneggaru i d-newwi akked-neɣ, yeqqar-d belli seule la vente d'ovins y sera autorisée. Réouverture des marchés à bestiaux vendredi prochain. Daɣen lexbar wis sin, ak yeqqar: les gardes communaux en rang serré. Wagi ayen yeɛnan Le Courrier d'Algérie. A wigad i d aɣ-d-ittwalin, a tigad i d aɣ-d-ittwalin, mreḥba yis-wen u mreḥba yis-wet tikkelt tis snat ar nnuba-nneɣ n wass-agi, taɣuri deg iɣmisen. Am wakken i d awen-d-nniɣ, newwi-d iɣmisen n tmurt-nneɣ, tmurt n Lezzayer, mkul aɣmis nekkes-d seg-s yiwen neɣ sin lexbarat ara d-nɣer fell-awen. Ad nebdu s Ccuruq, Ccuruq Lyawmi, nniɣ-awen-d newwi-d seg-s sin lexbarat, amezwaru deg-sen ihedder-d ɣef Ben Ɣebriṭ, neɣ ihedder-d ɣef lakul di tmurt-nneɣ, neɣ d acu texdem Ben Ɣebriṭ bac akkenni ad tesqad llakul di tmurt-nneɣ. Yeqqar-d Ccuruq Lyawmi: احتساب المعدل السنوي في نتائج البكالوريا. Nekni neẓra di tmurt-nneɣ ayen, yeɛni, i iheddren ɣef llakul di tmurt-nneɣ. Neẓra belli llakul di tmurt-nneɣ seg useggas ar aseggas yettuɣal ar deffir. Llakul di tmurt-nneɣ d yiwen umkan anda azabu n tmurt-nneɣ ur ifekk ara lḥeqq-is neɣ ur s-ifekk ara azal-is. Imi llakulat i nettwali, arrac i d-iteffɣen si llakul d berra i ten-ijemmɛen neɣ d berra i ten-ittrebbin. Ya nettwali llakulat-nneɣ tewweḍ ɣur-s la violence, neɣ yewweḍ ɣur-s imenɣi, yewweḍ ɣur-s ccwal ar daxel n llakulat. Ccix n llakul ur islik, aqcic n llakul ur islik. Ya nettwali llakulat-nneɣ, am wakken i d-nniɣ iḍelli, amzun d yiwen n lbabur i yellan di tlemmast n lebḥer, lebḥer i icewwlen, lbabur-nni ur iẓri s anda ara yaweḍ. Llakul di Lezzayer tuɣal d yiwet n umkan, yeɛni, i nettwali i d-ssuffuɣen si l'université, ur ẓran s anda ruḥen. Ass-agi, Ben Ɣebriṭ tebɣa ad tbeddel, tebɣa ad terr, ad s-tefk azal-is i llakul di Lezzayer. Dɣa tessekcem-d kra leḥwayeǧ tijdidin, ad d-nefk des exemples dɣa i d-fkan dagi di Ccuruq, nnan-d belli ahan ad tessekcem la fiche de synthèse i warrac n terminale neɣ wigad ara yesɛeddin lbak. Annect-agi ad ten-iɛawen imi ad walin aqcic d acu yexdem deg useggas-nni, d acu yeɣra, imi nekkni neẓra ma iruḥ walbaɛḍ ad yesɛeddi un examen, llan wigad s lxuf-nni n l'examen, xas akken aqcic-nni yeɣra, xas akken aqcic-nni ihegga iman-is i l'examen-nni, walakin le trac neɣ lxuf ad t-yerr ass-nni ur izmir ara ad iǧaweb neɣ ur izmir ara ad ixdem am wakken i yella ixeddem, am wakken i yella di llakul ay yeqqar, am wakken i yella mačči d l'examen. Donc aseggas-agi ahan ad walin d acu yexdem uqcic deg useggas-nni, annect-nni yezmer ad iɛawen aqcic di llakul neɣ di lbakalurya. Am wakken i d-hedren, nekkni neẓra belli llakulat di tmurt-nneɣ xuṣṣen, acḥal n llakulat urɛad i ttwabnan neɣ urɛad i kfin s lebni. Xas akkagi, sɛan lmudda tameqqrant segmi i bdan di les projets-nni, urɛad i ten-fkan. Nekkni nehder-d iḍelli, nnan-d belli llan kra n llakulat ttɣimin rebɛa di ṭṭabla, llan kra n llakulat, yeɛni ur d 40 neɣ tɛedda i 40 di llakul, di la classe. Annect-agi d annect ara yeǧǧen ccix ur izmir ad isɣer, aqcic ur izmir ad iḥfeḍ neɣ ur izmir ad irfed lmeɛlumat sɣur ccix-ines. Am akken i d-nniɣ, nniɣ-d axṣaṣ-agi ixuṣṣen llakulat, Ben Ɣebriṭ tenna-yas ad nexdem de façon à ce que ṣṣbeḥ ad ɣren kra, tameddit ad ɣren wiyaḍnin, i wakken ad nefk les moyens irkelli ad ɣren, surtout ṣḥab terminale, bac akkenni ad ɣren u ad swejden i l'examen-nsen. Am wakken i d-hedren ɣef winat, tenna-k ad tekkes la deuxième session n l'examen cinquième, winna ur yettili ara. Tehder-d daɣen, tenna-k ikarṭaben, ugad nekkni neẓra arrac imecṭaḥ amek i ttruḥun ar llakul, ikarṭaben d ikarṭaben i yeẓẓayen aṭas, d ayen i yeǧǧan aqcic ad iruḥ, surtout wigad i izedɣen mebɛid ɣef llakul, am di tuddar-nneɣ nekkni di tmurt n Leqbayel, ad tafeḍ llakul ibɛed ɣef uqcic, aqcic ad irfed akarṭab yecban winna, ad t-yawi meskin ɣef uɛrur-is des kilomètres bac ad yaweḍ ar llakul. Annect-agi tenna-d belli ad tessenqes di le poids winat n ukarṭab i warrac la première année, arrac la deuxième année, arrac la troisième année. Am wakken i d-hedren, tehder-d, tefka-d des dates, les examens ay d-iheddun, tenna-k belli le 3 juin ay d-iheddun ad yili l'examen n cinquième, du 8, yeɛni ass n 8 akked 10 si juin ad yili le BEM, le 14 arma d le 18 ad yili l'examen n baccalauréat. Annect-agi irkelli d leḥwayeǧ i d-tehder Ben Ɣebriṭ ɣef winat amek ara tbeddel llakul neɣ abeddel amezwaru, xaṭer mačči ḥaca annect-agi i ilaqen i llakul n Lezzayer bac akkenni ad tessufuɣ wigad i yesɛan, yeɛni ad tessufuɣ arrac neɣ tullas i yesɛan niveau, yeɛni d ṣṣeḥ niveau i yelhan. Sinna ad nruḥ ar lexbar wis sin di Ccuruq. Lexbar wis sin n Ccuruq netta ihedder-d ɣef إعادة فتح أسواق المواشي الجمعة المقبل. Wagi neẓra belli yewwet-d lehlak di tmurt, lehlak i d-yewten abeqri di tmurt-nneɣ, u cḥal i yemmuten, cḥal ubeqri i ihelken, des vaccins, cḥal i vaccinin, yeɛni di tmurt n Lezzayer, 25 n lwilayat deg, yeɛni, i d-ikker lehlak-agi, neɣ i d-iban lehlak-agi. Ass-agi, lwizara tenna-k belli lehlak-agi, lḥemdulillah, yeɛni, yettwakkes. Mazal, ɛla kulli ḥal, di lǧiha n Bwira neɣ Tubiret, mazal kra imekwan akkenni, walakin ameqqran, yeɛni, amur ameqqran n lehlak-agi, qḍan fell-as neɣ kksen-t s les vaccins-agi yellan ad ttvaksinin abeqri di tmurt. Dɣa deg mi i s-nnan belli ulac lxuf, leswaq zemren ad ldin ass n lǧemɛa ay d-iheddun, imi d tameqqrant attan gar ifassen-nneɣ, aǧazayri yezmer ad iruḥ ad d-yaɣ lɛid-ines. Donc, imarciyen ara yeldin, d imarciyen ara yeznuzun ixerfiyen, mačči d abeqri ara yenzen, imi mazal ur ɛad i d-fkin le feu vert i ubeqri, am akken i d-nniɣ, mazal kra n temnaḍin di tmurt-nneɣ, mazal deg-s lehlak-agi. Ad nruḥ ar s aɣmis n Lxaber. Lxaber, am akken i d-nniɣ, nextar-d seg-s sin lexbarat. Amezwaru deg-sen ihedder-d ɣef, yenna-k belli الولايات الحدودية تحت الحصار، neɣ yenna-k يوم كامل لدخول شاحنات التموين بسبب إجراءات الجمارك في مواجهة التهريب. Wagi d ayen yeɛnan, nekkni neẓra belli aṭas n wid i yettawin sselɛa si Lezzayer, ssufuɣen-tt berra Lezzayer, u znuzun-tt dinna, neɣ ṭrabandu, ttawin-tt, znuzun-tt dinna, u ttawin d acu i d-ttawin si tmura-nni. Annect-agi d ayen i yeǧǧan l'économie n Lezzayer yettwaḥuz s waṭas. Donc, les services n Lezzayer, les services de sécurité, neɣ la douane, lǧamarek, xeddmen bac akkenni ad ɛerḍen ad ḥebsen le problème-agi ur yettili ara. Dɣa le problème-agi, puisque ttilin di lḥudud u ttqelliben ikumya i d-ikeččmen, ikumya i iteffɣen, ttqelliben-ten, nnan-ak-d belli ur nezmir ara, ilaq-ak nhar kamel ara teqqimeḍ di lḥudud ad tettraǧuḍ, i bac akkenni ad tawḍeḍ ar s amkan i tebɣiḍ ad tawḍeḍ ɣur-s. D ayen i yeǧǧan wigad i yesɛan, ayen at isem-is, sselɛa ad tt-zzenzen, yeǧǧan-ten, yeɛni, iɣaḍ-ihen lḥal, u kkren-d, u xedmen ayen at xedmen, une grève, neɣ kkren-d ya ttsuɣun, nnan-as belli wagi mačči d lḥeqq ayen akka i txedmem. S zzyada daɣenni, tuɣal les produits alimentaires ur ttawḍen ara s lqewwa ar temnaḍin-nni, d ayen i yeǧǧan leswam, par exemple, ssuma nnan-d belli la pomme de terre tewweḍ ar 20000 i kilu, neɣ lbaṭaṭa tewweḍ ar 20000 i kilu, la tomate neɣ ṭumaṭic tewweḍ ar 30000 i kilu. Donc, ayɣer? Xaṭerc imi sselɛa ur la tettaweḍ ara s lketra, d ayen i yeǧǧan ciṭ-nni i yellan, ssuma-ines tewweḍ s igenni. Daɣenni nextar-d lexbar wis sin si aɣmis n Lxaber, ihedder-d ɣef uzekka, azekka, ak-iqqar ad mlilen, neɣ ad temlil tanmagla deg uxxam n l'RCD, neɣ di le siège n l'RCD di Alger, di Lezzayer, di la rue Didouche Mourad, anda ara qqimen u ad msefhamen bac ad xedmen luǧnat lmutabaɛa, bac akken ad xedmen luǧna-agi, ad ẓren ayen i d-nnan deg unejmuɛ-nni-nsen amezwaru n Mazafran le 10 juin i iɛeddan, ad xedmen luǧna tikkelt-agi bac akken ad teḍfer u ad tmuqel les points-nni f i d-hedren, bac akken ad xedmen les points-nni am akken ma llan, am akken i ten-id-ssufɣen. Ayen tanejmuɛt-agi, am akken i teẓram, ma tḥeḍren deg-s ikabaren-nni i d-issufɣen ttensiqya-agi, ad nernu ɣur-sen wid yettwassnen am Ḥemruc, matalan Ben Flis, Ben Bitur, Ɣezzali, wigagi ad ḥeḍren deg winna tismis deg ɣimi-agi, am akken daɣen ara yeḥḍer ukabar n Lfis, akk-sen ad yili Ɛli Ǧeddi ad iḥḍer azekka, am akken yeqqim-d l'FFS ur ɛad i d-ifki tamuɣli-ines, yadra ad iḥḍer, yadra ur iḥeḍḍer ara. Donc, azekka, Lexbar-agi i d-ihedder ɣef unejmuɛ, tanmagla, d acu ara texdem bac akkenni, imi nekkni neẓra tanmagla d ikabaren n Lezzayer, d wigad i yemmuqlen amek ara ssufɣen tamurt-nneɣ seg ubrid-agi deg i tella, bac akkenni ad tt-awin s abrid n laman. Nruḥ ar sayna s aɣmis umi qqaren Axbar Lyum. Axbar Lyum, netta nextar-d seg sin lexbarat, xas akken yiwen seg-sen nehder-d fell-as, ak iqqar فيما تقرر فتح أسواق الماشية يوم 12 سبتمبر، yeɛni ass n lǧemɛa ay d-iheddun, بيع الأبقار ممنوع، wagi nehder-d fell-as, imi wizarat lfilaḥa ad teldi leswaq ixerfiyen ass n lǧemɛa ay d-iheddun, walakin mkul ssuq ara yeldin ad ilin deg-s des vétérinaires, ad tili une équipe, yeɛni n wigad n ṭṭebba n lmal, bac ad ẓren ma yella lehlak-agi, yeɛni yettwakkes si tmurt, ur tesɛiḍ d acu ara yaɣen aɣelmi. Nehder-d daɣenni ɣef lexbar wis sin, daɣenni ɣef wayen yeɛnan lakud, imi lakud netta i d tarkizt n tmurt, d netta ara d-issufɣen tamurt si ṭṭlam ar tafat. Leqraya neɣ lɛilm d ayen f i d-ihder Rebbi lɛalamin fell-as aṭas di Lqur'an, d ayen i d-hedren lɛulama, d ayen i d-hedren imussnawen. Tamurt i yeqqaren neɣ tamurt i yesɛan lɛilm d tamurt ara yawḍen ar s ayen i tebɣa. Ma ur tewwiḍ ara ass-agi, ad taweḍ azekka. Donc, annect-agi, nekkni neẓra lɛilm di tmurt-nneɣ d acu, yeɛni sani i yewweḍ, armi tuɣal l'université algérienne ur tesɛi ara lqima. Ayɣer? Xaṭer s le niveau s wacu i d-tteffɣen warraw-nneɣ si les universités, mačči d le niveau i ilaqen. Leqraya di les primaires neɣ di les secondaires, mačči d le niveau i ilaqen. Lakulat ur nesɛi ara lakulat s waṭas, xuṣṣen lakulat di tmurt-nneɣ, imi les classes ad tafeḍ ččurent d arrac, ccyuxa di lakul, deg winna di tmura-nneɣ, d ccyuxa ur nesɛi ara lḥuquq-nsen, d ccyuxa ur mufkin ara azal-nsen, d ccyuxa ur mufkin ara lḥeqq-nsen, bac akken ccix mi ara yesɛu lḥeqq-is, mi ara yesɛu axxam, mi ara yesɛu, yeɛni, une paye i s-ilaqen en qualité n ccix n lakud, ccix-nni ad yessers ul-is bac ad isɣer, ad yessers ul-is bac ad yefk lɛilm i yessen ad t-yefk i warrac i yesɛa zdat-s. Daɣen ccix-agi, ma yella yesɛa une classe deg-s 25 warrac, yezmer ad imuqel, yezmer, yeɛni, ad yeɛreḍ amek ara yessefhem i warrac-nni, imi di 25 yid-sen i llan, mačči di 40 yid-sen i llan. Annect-agi irkelli, c'est des problèmes i yeǧǧan le niveau n lakulat-nneɣ, neɣ le niveau d'études di lakulat-nneɣ yeɣli s waṭas. Si Axbar Lyum, ad nruḥ ar Axer Saɛa. Axer Saɛa, netta newwi-awen-d seg-s yiwen n lexbar i d-iheddren ɣef igad i yettaken des cours, yeɛni i warraw-nneɣ, imi neẓra nekkni nehder-d ɣef lakul di Lezzayer, txuṣṣ waṭas. Alors, les parents d'élèves neɣ awliya, yeɛni talamid neɣ imawlan n wigad i yeqqaren, ttmuqulen, yeɛni, amek ara sseɣren arraw-nsen, xas akkenni ad tt-id-kksen, yeɛni tadrimt-nni ad tt-id-kksen si lqut-nsen, u ad tt-ssersen bac ad sseɣren yis-sen arraw-nsen. Donc, llan wigad i yesɣarayen di tmurt, i yettaken des cours, bac akkenni ad refden iman-nsen warrac-agi, neɣ ad refden niveau-nsen warrac-agi. Lexbar-agi i d-ihedder fell-asen, i d-iqqar belli llan ccyuxa i ixeddmen annect-agi, di tazwara ad ɛawnen iman-nsen s tedrimt ara sen-d-ikecmen, tis snat ad ɛawnen aqcic i wakken-nni ad ifhem lprogram-ines, neɣ ad ifhem les leçons-ines, i wakken ad issewjed iman-is akken ilha i les examens i t-id-yawḍen di lmusteqbel. Ad nruḥ ar s aɣmis umi qqaren Lyawm. Aɣmis umi qqaren Lyawm, daɣen netta newwi-d seg sin lexbarat, xas akken amezwaru i d-sersen, sersen-t-id en grand di la première page, ihedder-d ɣef leswaq-agi lmaciya ara yeldin ass n lǧemɛa i d-iheddun, i d-iqqar ad d-ldin, meɛna ad ilin aṭas n ṭṭebba n lmal ara yilin ad ttɛassan lehlak-agi i d-iwten, neɣ lehlak i d-iwten abeqri di tmurt-nneɣ. Hedren-d ussan-agi iɛeddan, u nnan-d belli ssuma, yeɛni, n lait ad tili qerrḥet ciṭṭaḥ, imi ixuṣ, yeɛni, la demande ad tqewwi, u le produit ad ixaṣ deg winat di ssuq, annect-agi ad ternu di ssuma, yerna d lɣaci ad rwin ɣef ubeqri, ur ttaɣen ara abeqri, weḥcen-t, xas akken nnan-d belli aksum ubeqri mačči d aksum ara yeshelken, xaṭer s lehlak-nni ur ineṭṭeḍ ara lɛibad, walakin sɛan lḥeqq ad weḥcen, sɛan lḥeqq ad jebden iman-nsen ɣef uksum-agi. Donc, ad d-iqqim uxerfi, axerfi ssuma-ines ad tuɣal ad tali s igenni. Lexbar wis sin deg uɣmis n Lyum, d lexbar i d-ihedren ɣef Air Algérie. Nekni neẓra Air Algérie ussan-agi iɛeddan d acu n tlufa, yeɛni, i d-ileḥqen yes, imi mkul ssmana tella lḥaǧa tajdiṭ ara yaɣen Air Algérie. Air Algérie hedren-d fell-as aṭas n medden, cetkan-d fell-as aṭas n wugad i tt-irekben ɣef les retards i txeddem, c'est des retards ttɛeddin i 8 sswayeɛ les retards, ad tafeḍ lɛibad ttwaḍeggren di les aéroports, ttraǧun mimi ara teddikuli l'avion-nsen, bla ma ttruḥun-d ɣur-sen, bla ma qqaren-asen-d d acu yeḍran, bla ma qqaren-asen-d, yeɛni, manque d'information, ad tafeḍ qqimen di les aéroports, ttraǧun arma, yeɛni, ssawlen-asen-d ad ruḥen. C'est des retards, yeɛni, mačči yiwen n nnhar, walakin pratiquement tous les vols n Air Algérie ad d-tekkseḍ seg-sen amur ameqqran deg i ttinin les retards. Xas akka, yeɛni, les retards llan, mais aussi llan des accidents, llan des incidents i d-iḍran akked Air Algérie. Tamezwarut irkelli, tecfam, nehder-d fell-as, l'avion i d-iɣlin, yeɛni, di Gao, di Mali, l'avion i d-tekra Air Algérie sɣur la société espagnole Swiftair, tekra-tt-id u teɣli-d, mmuten deg-s kter n 116 n wugad i yemmuten di l'avion-agi. Seg imiren bdant lmacakel n Air Algérie. Donc, winnat isem-is Boultif, le président directeur général n Air Algérie, ak-iqqar belli Air Algérie attan labas, Air Algérie ur tt-ixuṣṣu wacemma, d kunwi kan ay d-iheddren, d kunwi i yebɣan ad tessimsem Air Algérie, imi annect-agi iḍerru yakk di tmura, iḍerru yakk di tmura n medden, mačči ḥaca tamurt-nneɣ, kunwi tefkam-as lewhi aṭas, u thedrem-d fell-as aṭas, d ayen i yeǧǧan tebɣam, yeɛni, lɣaci ttewḥicin Air Algérie, u tebɣam ad tesseɣlim s lqima n Air Algérie. Yenna-k belli Air Algérie texdem ayen texdem, les bénéfices. Kunwi ad teqqarem mačči la société i yelhan, walakin la société n Air Algérie tewweḍ, yenna-yak aseggas i iɛeddan nexdem 55 melyar, aseggas-agi newweḍ armi 66 melyar, yeɛni rnan, mačči d aṣubbu i tṣubb Air Algérie. Ihḍer-d u yenna-d belli annect-agi d kra n medden i yebɣan ad ssimsen udem n Air Algérie. Nekni aql-aneɣ nxeddem dans le but bac akken ad nesnat i Lǧazayer neɣ i ccɛeb aǧazayri belli Air Algérie attan bxir, usiɣ-d d acu ara tt-yaɣen. En même temps, ihḍer-d ɣef l'enquête i bdan xeddmen asmi d-teɣli l'avion-nni i d awen-d-nniɣ dɣa tura, n Air Algérie i d-tekra sɣur la société suisse Swiftair. Yenna-k belli l'enquête, normalement, les résultats-ines ad d-ffɣen ass n 20 n ccher-agi n septembre ay d-iheddun, ncallah. Si Lyum ad nruḥ ar L'Expression, aɣmis L'Expression yehḍer-d netta ɣef lakul di tmurt-nneɣ, yenna-k lakul di tmurt-nneɣ d yiwen n lakul umi, yeɛni udem-is yeɣli, neɣ lqima-ines teɣli s waṭas, imi lakul tuɣal d amraḥ n llɛeb, arrac leɛben dinna, arrac ttqeṣṣiren, arrac ttemceččawen, arrac xeddmen ayen i sen-ihwa, ccix lahu bal, imi ur yezmir ara ad iṭṭef une classe de 40 élèves. Le niveau di lakulat-nneɣ iṣubb s waṭas, imi les universités n Lezzayer, c'est des universités qui n'ont même pas été classées, yeɛni xedmen des classements l'université n Lezzayer gar les universités tineggura di lɛalem. Le diplôme algérien, hedren-d, nnan-d c'est un diplôme qui n'est pas reconnu. Yeɛni ad teffɣeḍ ar tmura tiyaḍnin ur tteḥwiǧin ara le diplôme algérien, yeɛni ur yesɛi ara lqima. Nnan-d lakul n Lezzayer d tinna i d-issufuɣen ar berra, c'est une école i d-issufuɣen ixeddamen, mačči d l'école i d-issufuɣen imussnawen. C'est un article i d-ihedren s leqseḥ ɣef lakul di tmurt-nneɣ. Am wakken daɣen ihder-d L'Expression, ihder-d ɣef yiwen n lexbar, ak-iqqar Sellal iruḥ ar Tunes anda i xedmen yiwen unejmaɛ umi semman Investir en Tunisie, Startup Démocratie. Wagi d anejmaɛ i nnejmaɛen di Tunes ɣef iǧal, yeɛni l'économie n Tunes, bac akken ad walin amek ara investin dinna. Sellal illa d yiwen seg ugad i yellan dinna, u ihder-d, yenna-k belli Lezzayer leɛmer teǧǧa Tunes. Lezzayer kul dayem attan ar tama n Tunes, tettɛawan-itt u mazal ad tt-tɛawen. Akka ara teqqim Lezzayer ad tettɛawan di Tunes bac akken ad teffeɣ si lmeḥna deg i tella. Yehder-d, yenna-k belli Tunes d yiwet tmurt i yellan akked Lezzayer iḍelli, ass-agi Lezzayer ad teqqim ar ɣur-s, ar tama-ines. Wagi d L'Expression. Wamma deg Le Soir d'Algérie, nruḥ ar Le Soir d'Algérie, netta yehder-d ɣef lpitrul, yehder-d ɣef lpitrul, u yenna-k belli idrimen, yeɛni neɣ ssiɛr, neɣ le prix du pétrole, iṣub, imi iṣub, yeɛni naqal yella yettaweḍ ar 116 n dular i ubermil n lpitrul, neɣ lbaril, tura yuɣal ar 99 n dular, yeɣli-d s qrib 17 n dular i ubermil. Inna-k di lweqt anda lmacakel i iḍerrun di Lɛiraq, lmacakel i yeḍran di l'Ukraine, lmacakel i iḍerrun di la Libye, lmacakel i iḍerrun, yeɛni di ddunit anda, yeɛni timura anda sɛant lpitrul s waṭas. Xas akka lmacakel-agi, le prix du pétrole iṣub s waṭas, iṣub s waṭas, imi, isem-is, Lɛiraq, xas akken di lmeḥna i tella, mazal-itt teznuzu lpitrul. Libya daɣen, ahan tebda teznuzu lpitrul-ines. Rrus kif kif, yeznuzu kter n 5 imelyunen n les barils i d-tessufuɣ i nnhar, i teznuzu i temnaḍt n l'Europe. Ayen isem-is, Marikan teḥbes ur tettaɣ ara s waṭas, imi tesɛa la production du gaz de schiste nettat. Donc, annect-agi d anect i yeǧǧan ulac aṭas n wid yeṭṭalaben lpitrul, dɣa d annect-nni i yeǧǧan tadrimt neɣ le prix de le pétrole iṣubb-d. Le Soir d'Algérie daɣen ihder-d ɣef le match ay yilin azekka n larebɛa gar Lezzayer akked Lmali. Nekkni neẓra belli la Coupe d'Afrique tebda, les éliminatoires-ines bdant, u Lezzayer tleɛb déjà le match-ines amezwaru akked l'Éthiopie, anda i terbeḥ 2-1 di tmurt neɣ di Addis Ababa di tmurt n l'Éthiopie. Le Mali, nekkni neẓra daɣen i terbeḥ 2-0 di tmurt-is akked Malawi. Timura-agi, yeɛni Lezzayer akked le Mali, di lgrup-nsent, nihti i yesɛan lḥeḍ ameqqran neɣ la chance bac akkenni ad alint neɣ bac akkenni ad ruḥent ar Merruk anda ara leɛben la Coupe d'Afrique di ccetwa-agi i d-iteddun. Ihder-d ɣef Lmali, yenna-k belli xas akken terbeḥ di tmurt-is, walakin ayen i tt-yettraǧun deg winnat di Blida, di anda ara ad tlɛeb akked Lezzayer, lmatch ur yettili ara yeshel, xas akken même lmuderreb neɣ l'entraîneur n l'équipe nationale yenna-k daɣen lmatch ara tlɛeb Lezzayer akked Lmali d lmatch ara iṣeɛben aṭas, imi snat-agi les équipes mkul yiwet i tettmuqul amek ara tili d nettat i d tamezwarut di lgrup-ines. Donc nekkni nettraǧu ass n larebɛa azekka ncallah, u ad nẓer les deux équipes-agi amek ara d-ffɣent si lmatch uzekka. Ad nruḥ ar Info Soir. Info Soir, netta ihder-d ɣef le problème n Air Algérie. Ihder-d, yenna-k belli le PDG n Air Algérie s'explique, yeɛni ad d-yettak, ad d-issefham d acu yeḍran di Air Algérie, imi wagi di Info Soir, deg win isem-is aɣmis Info Soir, lukan ad aɣ-d-tesneɛtem Info Soir, ncallah. Ad d-ihedder, ak-iqqar les sorties de piste, annulation de vol, retard, incident technique. Ak-iqqar d acu akka iḍerrun deg winna isem-is di Air Algérie, neɣ d acu akka iḍerrun di ccarika-agi n Air Algérie, seg wasmi i teḍra l'accident-nni n 24 juillet, yeɛni l'accident f i d-nehder n Air Algérie. Yenna-k seg imiren i bdan les problèmes-agi. Nekni nenna-d belli Bulṭif yenna-k belli annect-agi irkelli yettaweḍ-d neɣ yettili di tmura tiyaḍnin, mačči ḥaca Lezzayer. Air Algérie attan bxir, Air Algérie usiɣ d acu tt-yuɣen, Air Algérie yah tettmuqul amek ara ternu ad tali d asawen, imi Air Algérie texdem-d profit neɣ texdem lbénéfice, ma tkumpariḍ ar useggas i iɛeddan. Donc, Bulṭif ad d-iqqar akka, nekni sur terrain, ya nettwali belli llan les problèmes-agi s waṭas di Air Algérie, mazal ad neǧǧ i teswiɛt ad aɣ-d-tbeggen dɣa ma d ṣṣeḥ Air Algérie usiɣ d acu tt-yuɣen, Air Algérie attan bxir, am akka i d-yenna Bulṭif. Ad nruḥ ar Le Courrier d'Algérie. Le Courrier d'Algérie, netta nextar-awen-d seg-s sin lexbarat. Le Courrier d'Algérie, lexbar amezwaru i d-newwi seg-s, xas akken yella lexbar, akka tettwalim la photo n Bulṭif, yella lexbar n Bulṭif i d-ihedder ɣef Air Algérie, wagi nehder-d fell-as. Donc, nextar-awen-d sin lexbarat wiyaḍnin si Le Courrier d'Algérie. Amezwaru, i d-ihedder ɣef la réouverture des marchés des bestiaux vendredi prochain. Wagi daɣen d lexbar i d-nehder-d fell-as, wagi ayen yeɛnan azenzi neɣ les marchés n lmaciya ad ldin ass n lǧemɛa i d-iteddun, imi lehlak i d-iwten abeqri d yiwen n lehlak feg, yeɛni qḍan amur ameqqran seg-s, qḍan fell-as, imi mazal kan kra n temnaḍin di Lezzayer anda i mazal lehlak-agi. Daɣen yella winna isem-is yiwen n lexbar feg i d-ihedder ɣef les gardes communaux, nnan-d belli les gardes communaux han ad xemmen un sit-in, neɣ ad xemmen une marche di Lbwira, qbel ma yella ad xedmen, xaṭerc bɣan ad xedmen yiwet si Lbwira ɣer Lezzayer, ttpreparin deg-s. Les gardes communaux nnan-ak nekni nerfed sslaḥ iḍelli di lweqt-nni anda i yella rrebrab di Lezzayer, ass-agi neṭṭalab s lḥuquq-nneɣ, u nnan-d belli Belɛiz, aneɣlaf iɣallen n laman, yenna-k belli ur d aɣ-yefki ara lḥeqq-nneɣ, yerna ur iṭṭif ara di lweɛd-ines. Nnan-d nekni ad neqqim akkagi, ad nettazzal ɣef lḥeqq-nneɣ arma d asmi ara t-id-nawi, imi lḥeqq neẓra belli ur t-ttaken ara, ilaq d kečč ara t-id-ikksen, d kečč ara t-id-yawin. Yenna-k, nnan-d belli nekni ad nettkemmil akkagi arma newwi-d lḥeqq-nneɣ. Wagi d aɣmis aneggaru i d aɣ-d-iqqimen, mazal ad nruḥ ar ad nwali les caricatures, u ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. A wigad i d aɣ-d-ittwalin, a tigad i d aɣ-d-ittwalin, akka i newweḍ ar taggara n nnuba-nneɣ n wass-agi, timlilit yid-wen azekka lawan-agi ma yebɣa Rebbi. Sir imiren ad awen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d sslam n Rebbi.